Puilano lamsogo Hamjakma kothoma kokthai entertainment channel ang tini tongo norokni logi norokni takhok Prikha Debbarma te o kokthai suinai ingka norokni bukhok Prikha Debbarma norok hake puilani simi paithak jorano khnawi tongdi Bwkha sano nono mang Bwkha sano nono mang salbrumno nono mang wansuk jagui tongo sapung hopung nini kaya rokno wansugui tongo horo thuke nono mang imang nugo horo thuke nono mang imang nugo phung ayei imang nukmano wansukma kuthuk ngo khapang kha udila jasa puro biang rok bokobonui thangnamu chungo sarik jorani boyar kajang sipjakhe nono ganna mannamu chungo hakjal tongkhebo khatangma paya hakjal tongkhebo khatangma paya gana tongkhebo lachima paya haifano se Bwkha sano nono mang siring sorok khe tonggai nayo haifano se nini khorang khonanamu chungo saimanliya bufurba nono hamjagui thangka sawimanliya bufurba nono hamjagui thangka mokol mukum khe nono nugo mokol phiyok khe nono gana nukthok tomajani wngkha Bwkha sano nono mang hake bayapsong joto nono hambai puilani sim paithak jora khnai tongmani bagui genorok bahai wngjakha abo norok comment khlai sanani tapok di tei jajagui tonghankhe video no like khlai di share khlai di tei norokni bukhok Prikha Debbarma no bo norok support khlai di norok jotono kaham kwrwngno tongdi hambai।